Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid-murid tahun 5. Bertemu kita kembali bersama Cikgu dalam segmen Mari Belajar Bersama dengan Cikgumu. Okey murid-murid semua, hari ini subjek pembelajaran kita ialah subjek Reka Bentuk dan Teknologi tahun 5 atau singkatannya dipanggil RBT. Okey, untuk pembelajaran kita hari ini kita akan mulakan untuk unit 1 Teknologi Rumah Tangga dan kita sambung semula pembelajaran yang kita belajar pada minggu yang lepas. Okey, tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah Kenali Alatan Jahitan. Okey murid-murid semua, sebelum kita mulakan pembelajaran kita, cikgu minta murid-murid untuk sediakan buku teks Reka Bentuk dan Teknologi tahun 5, buku catatan, pensel, dan jom kita mulakan. Okey murid-murid semua, bertemu kita semula bersama cikgu dalam segmen Mari Belajar Bersama Cikgumu. Okey murid-murid, okey sudah sediakan buku teks? Okey, jika sudah sediakan buku teks, okey cuba buka muka surat 7 hingga 9 pada buku teks RBT tahun 5. Okey, seperti dalam gambar yang cikgu paparkan di skrin sekarang. Okey, ini ialah buku teksnya dan ini ialah muka suratnya. Muka surat di sini ialah muka surat 7 dan ini ialah muka surat seterusnya. Okey, dalam muka surat ini kita akan belajar tentang kenali alatan jahitan. Okey murid-murid semua. Okey, dalam buku teks ini terdapat beberapa alat jahitan yang akan murid-murid belajar dan akan dah cuba tengok dan lihat dahulu bentuk dan bagaimana alat jahitan tersebut. Okey, jom kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okey murid-murid semua, setiap alat jahitan mempunyai fungsi yang tersendiri. Berikut ialah beberapa alat jahitan beserta fungsinya. Okey, murid-murid, cikgu akan terangkan beberapa alat jahitan yang terdapat dalam buku teks tersebut. Okey, kita akan mulakan dengan alat jahitan yang pertama. Murid-murid, sila buka buku teks dan lihat kepada gambar raja yang ada dalam buku teks. Okey, ini ialah alat jahitan yang pertama. Okey, apa alatnya? Iaitu pembaris. Okey, apa gunanya? Okey, gunanya ialah mengukur dan menandakan pola. Okey, nanti cikgu akan tunjukkan bagaimana pembaris ini berfungsi. Okey, ini ialah contoh fungsi dan bagaimana pembaris tersebut digunakan ketika membuat jahitan. Okey, kita lihat pada video yang dipaparkan di skrin sekarang. Okey, ini ialah penggunaan untuk pembaris lurus. Okey, kebanyakan pembaris itu dibuat daripada kayu ataupun plastik. Okey, ini ada beberapa contoh. Okey, kegunaannya dan kebanyakan lakaran akan dibuat pada kertas dahulu sebelum dipindahkan ke kain. Okey, ini ialah contoh penggunaan bagi pembaris. Okey, kita pergi kepada alatan jahitan yang kedua. Okey, alatan kejahitan yang kedua iaitu pita ukur. Okey, apa fungsi pita ukur ini? Okey, fungsi pita ukur ini ialah untuk mengukur fabrik atau mengambil ukuran badan. Pita ukur ini bentuknya seperti kertas tali yang panjang dan dalam tak ini dia akan terpapar sukatan. Okey, di sebelah sini dia akan diukur dalam unit inci dan bagian sebelah belakang ni diukur dalam unit sentimeter. Okey, mari kita lihat macam mana cara mengukur menggunakan pita ukur ini. Okey, di sini cikgu sudah sediakan videonya dan mari kita lihat cara ia membuat ukuran secara ringkas. Okey, lihat ini ialah ukuran yang dibuat di pinggang. Okey, contohnya dan apabila tu kemudian akan dikira. Okey, dan salah satunya akan dikira begini. Okey, kemudian dia akan dicatat di buku. Okey, ini adalah contoh bagaimana untuk mengukur menggunakan pita ukur. Okey, kita lihat kepada alat jahitan yang seterusnya. Okey, ini ialah kapur tukang jahit. Okey, kapur tukang jahit ni bentuknya berbentuk segitiga. Okey, apa guna kapur tukang jahit ini? Okey, fungsinya dan kegunaannya ialah untuk membuat tanda pada fabrik. Okey, kita lihat bagaimana kapur ini digunakan dalam jahitan. Okey, kita lihat bagaimana kapur ini digunakan dalam jahitan. Ini ialah contoh video yang
akan memaparkan bagaimana kapur tukang jahit ini digunakan dalam jahitan. Oke, kita lihat videonya. Oke, ini adalah tiga jenis kapur yang sama tapi berlainan warna. Dia ada warna putih, biru dan juga warna merah. Oke, ini adalah contohnya dan agak besar di sini. Oke, kita lihat bagaimana ia membuat tanda pada kain fabric. Oke, kita lihat contohnya bagaimana caranya. Oke, gunakan pembaris dan kita akan tanda ikut kepada ukuran yang telah kita tetapkan. Oke. Oke, apabila kita buat garisan, dia akan mengeluarkan warna. Oke. Kebaikan kapur ini, apabila kita membuat tanda seperti ini, ia tidak akan menghasilkan kesan. Oke. Ia mudah untuk dicuci dan dia tidak akan meninggalkan kesan kapur tersebut di kain yang telah kita tanda tadi. Oke, ini adalah salah satu contoh kegunaan kapur tukang jahit ini. Oke, kita pergi kepada alat jahitan yang seterusnya. Oke, alatan jahitan yang seterusnya ialah roda suri. Oke, roda suri ini gunanya ia adalah untuk memindahkan tanda pola ke fabric. Oke, roda suri ini kalau kita lihat bentuk di bagian bawah nih, dia akan berbentuk tajam. Oke, nanti kita akan lihat bagaimana cara menggunakan roda suri ini di atas fabric. Oke, kita lihat dulu alatan jahitan yang seterusnya yang berkait rapat dengan kegunaan roda suri ini. Oke, ini ialah kertas karbon tukang jahit. Oke, fungsinya adalah untuk memindahkan tanda pola, garisan dan motif ke fabric dengan menggunakan roda suri. Oke, roda suri dan kertas karbon tukang jahit ini berfungsi secara bersama-sama. Artinya, apabila kita hendak membuat tanda pola atau garisan ke fabric, roda suri ini digunakan bersama dengan kertas karbon tukang jahit ini untuk menghasilkan tanda pola, garisan dan motif ke fabric yang kita hendak tanda tersebut. Oke, dia berfungsi bersama-sama. Oke, kita lihat kepada slide seterusnya. Oke, ini ialah contoh bagaimana kertas karbon dan juga roda suri berfungsi. Oke, kita lihat bagaimana ia bertindak. Oke, kita lihat bagaimana ia berfungsi. Oke, inilah contoh kertas karbon dan kita lihat kertas karbon ini. Oke, dia berwarna hijau. Dia ada berbagai warna, ada 5 warna asas. Oke, dan ini ialah salah satu kertas yang digunakan yang sudah ditanda. Kemudian kita akan tanda menggunakan roda suri. Oke, itulah caranya. Ikut kepada garisan yang sudah disediakan dan apabila kita tekan, oke, kita lihat, oke, dia akan sudah timbul garisan tanda di sini. Oke, itu fungsi roda suri dan juga kertas karbon tadi. Oke, kertas karbon tadi kita akan klipkan sekali dengan fabric supaya tanda pola yang kita hendak wujudkan di fabric dapat dilihat dan diwujudkan dengan kemas. Oke, kita lihat kepada slide yang seterusnya. Oke, siapa tidak kenal ini? Oke, ini ialah alat paling penting dalam alatan jahitan. Oke, ini ialah gunting fabric. Oke, fungsinya ialah untuk menggunting fabric. Oke, gunting fabric ini tidak sama seperti gunting yang biasa digunakan oleh murid-murid semua. Oke, gunting fabric ini hanya digunakan untuk menggunting fabric. Dia tidak boleh digunakan untuk menggunting kertas ataupun lain-lain benda. Sebab nanti mata gunting ini akan tumpul jika gunting pada benda selain daripada fabric. Oke, ini adalah gunting fabric dan rakannya ialah ini alatannya. Gunting kertas. Oke, gunting kertas ni kita boleh guna apa-apa saja jenis gunting yang boleh, apa-apa saja jenis gunting yang dijual di pasaran. Oke, untuk menggunting kertas. Fungsinya pula apa? Oke, untuk memotong kertas bagi membentuk pola. Oke, kertas tadi yang digunakan ialah kertas karbon yang cikgu sudah terangkan sebentar tadi. Oke, kita lihat bagaimana gunting kertas dan gunting fabric ini berfungsi. Oke, kita lihat pada video selepas ini. Oke, ini adalah contoh video. Oke, kita lihat bagaimana kedua-dua gunting ini berfungsi bersama-sama.
Oke, mudah saja dan cikgu rasa semua murid paham bagaimana gunting ini berfungsi dan kegunaannya untuk menggunting. Oke, ini adalah gunting fabric. Oke, dia agak besar dan tebal. Oke, berbanding dengan gunting kertas tadi dia lebih kecil dan nipis. Oke, ini adalah contoh video untuk gunting fabric dan juga gunting kertas. Oke, mari kita lihat kepada alatan jahitan yang seterusnya. Oke, ini ialah jarum peniti. Oke, fungsinya adalah untuk menyemat pola pada fabric. Oke, kemudian menetap 2 atau lebih kepingan fabric sebelum menjahit. Oke, ini fungsi jarum peniti. Oke, jarum peniti ini dia akan gunakan untuk menyemat pola pada fabric ataupun kita digunakan untuk mengikat kepingan fabric sebelum kita menjahit. Oke, jarum peniti ini dia ada kawan dia sekali. Oke, apa kawan dia bersama? Yaitu jarum jahit tangan. Oke, jarum jahit tangan ini ialah jarum asas untuk menjahit. Oke, selain daripada jarum jahit mesin jahitan, ini ialah jarum jahit tangan untuk kita akan gunakan untuk belajar di dalam kelas nanti. Oke, nanti cikgu akan tunjukkan bagaimana cara untuk menjahit beberapa jenis jahitan menggunakan jarum jahit tangan ini. Oke, mari kita lihat video bagaimana untuk menggunakan jarum jahit tangan dan juga jarum peniti tadi dalam jahitan. Oke, ini adalah contoh bagaimana penggunaan jarum jahit tangan tadi serta jarum peniti dalam suatu jahitan. Oke, mari kita lihat video yang cikgu paparkan di skrin sekarang. Oke, berikut ialah fabric yang sudah ditanda dengan pola jahitan. Oke, menggunakan rudah suri tadi, kemudian gunakan jarum peniti untuk mengikat 2 keping fabric tadi. Oke, 2 helai fabric tadi. Oke, selepas itu baru kita guna untuk menjahit gunakan jarum jahit tangan. Oke, ini yang guna jarum peniti. Oke, jarum peniti yang digunakan ini dia ada satu manik besar di atasnya. Oke, fungsinya sama juga. Oke, kemudian gunakan jarum jahit tangan yang disisip dengan benang dan kemudian bolehlah mula untuk menjahit. Oke, ini ialah contoh bagaimana jarum jahit tangan dan jarum peniti berfungsi. Oke, murid-murid sudah nampak. Nanti kita akan belajar bagaimana penggunaan jarum jahit tangan dan jarum peniti ini dalam penghasilan jahitan. Oke, kita lihat kepada slide yang seterusnya. Oke, ini ialah mesin jahit mini. Oke, ini mesin jahit mini ini, maksud mini ini kecil lah. Oke, apa fungsi mesin jahit mini ini? Oke, mesin jahit mini fungsinya untuk menjahit fabric. Oke, dan ia menggunakan tenaga elektrik untuk berfungsi. Oke, mesin jahit mini sama seperti mesin jahit yang digunakan oleh tukang jahit. Cuma untuk pembelajaran kita pada kali ini, kita akan belajar tentang mesin jahit mini. Oke, ini mesin jahit mini ini mudah ditemui, dijual di mana-mana. Oke, harganya pun murah. Jadi, murid mungkin jika terjumpa mesin jahit mini ini, bolehlah beli untuk belajar untuk membuat jahitan. Oke, kita lihat bagaimana mesin jahit mini ini berfungsi dalam video yang cikgu akan tayangkan sebentar nanti. Oke, ini adalah video bagaimana mesin jahit mini ini berfungsi. Oke, kita lihat videonya. Oke, inilah contoh. Oke, contohnya dia ada fabric dan dia boleh menjahit fabric yang nipis. Oke, untuk jahitan fabric yang tebal seperti seluar jeans, kain jeans, mesin jahit mini ini dia tidak dapat berfungsi dengan baik sebab penggunaan untuk mesin kain fabric yang seperti seluar jeans tadi dia agak tebal, jadi dia tidak sesuai dengan mesin yang kecil. Oke, lihat bagaimana mesin ini berfungsi. Oke, mudah. Oke, itu cara dia, mudah saja, dan dia menggunakan elektrik untuk motornya bergerak. Oke, itu adalah contoh untuk mesin jahit mini. Oke, kita lihat kepada alatan jahitan yang seterusnya.
Oke, ini ialah mesin jahit tangan. Tadi menggunakan mesin jahit mini tapi menggunakan tenaga elektrik, tapi yang ini mesin jahit tangan yang menggunakan tenaga manusia. Oke, fungsinya sama seperti mesin jahit tadi. Oke, fungsinya untuk menjahit fabric dan digunakan secara manual. Manual maksudnya menggunakan tenaga manusia. Oke, kita gunakan tangan kita untuk menjahit gunakan mesin ini. Oke, kalau kita lihat secara umumnya, oke, mesin jahit tangan ini rupanya seperti alat tulis, yaitu stapler. Oke, pernah lihat stapler? Oke, fungsinya dan rupanya sama. Oke, mari kita lihat bagaimana mesin jahit tangan ini digunakan melalui video yang cikgu paparkan sebentar nanti. Oke, ini adalah contoh video mesin jahit tangan, bagaimana mesin jahit tangan ini berfungsi. Oke, kita lihat videonya. Oke, contohnya ada selai kain, fabric. Oke, mesin jahit ini bentuknya seperti stapler. Oke, lihat penggunaan jarum tersebut dan juga benang di mana dia diletakkan. Oke, masukkan fabric di atas mesin jahit tangan ini dan lekatkan seperti itu, dan kita cuma tekan dan gerakan iya. Oke, kita lihat contoh bagaimana dia buat jahitan tersebut. Oke, mudah. Oke, cuma kekangan mesin jahit tangan ini, oke, ia hanya boleh untuk menjahit fabric yang lembut saja dan tidak boleh terlalu kasar menggunakannya, nanti ia cepat rosak. Oke, ini ialah contoh video bagaimana mesin jahit tangan ini digunakan. Oke, kita pergi kepada alat jahitan yang seterusnya. Oke, ini ialah alat jahitan yang terakhir, oke, yang ada dalam buku teks RBT tahun 5 yang kamu akan belajar pada tahun ini. Oke, ini alat ini dinamakan peretas jahitan. Oke, gunanya untuk meretas dan menanggalkan mata jahitan serta memotong lubang butang. Oke, bagaimana alat ini berfungsi? Oke, mari kita lihat video yang akan cikgu paparkan sebentar nanti. Oke, sekarang cikgu akan tunjukkan video cara menggunakan peretas jahitan dan cara untuk membuka mata jahitan yang telah dibuat di fabric. Oke, mari kita lihat videonya. Oke, murid-murid semua, kita sudah belajar beberapa alat jahitan yang terdapat di dalam buku teks RBT tahun 5. Oke, murid-murid, tahukah kamu terdapat dua bahan penting dalam jahitan, yaitu fabric dan benang. Kedua-duanya merupakan bahan utama dalam penghasilan artikel jahitan. Oke, ini ialah benang dan ini ialah fabric. Fabric ni dalam kata lain ialah kain. Oke, jadi benang dan fabric ini sangat diperlukan ketika membuat jahitan, artikel jahitan. Oke, contohnya apabila kita hendak membuat baju, oke, ia memerlukan fabric atau kain, dan untuk membentuk kain tersebut untuk menjadi sehelai baju, ia memerlukan benang untuk menyambung potongan kain yang dipotong dan untuk membentuk baju berdasarkan sukatan yang telah dibuat tadi. Oke, jadi kedua-dua alatan ini, benang dan fabric, bahan paling penting ketika membuat artikel jahitan. Oke, murid-murid semua, seperti yang cikgu terangkan tadi, ada 12 alat jahitan yang murid-murid perlu ketahui. Oke, berikut ialah 12 alatan jahitan yang kita telah belajar tadi. Oke, pertama kita belajar tentang alat jahitan pembaris, kemudian pita ukur, dan seterusnya roda suri. Oke,
seterusnya kapur tukang jahit. Oke, kemudian gunting. Oke, ada 2 gunting. Oke, ada 2 buah gunting, yaitu gunting fabric dan juga gunting kertas. Oke, kemudian alatan seterusnya adalah jarum jahit tangan dan juga jarum peniti. Oke, kedua-duanya berfungsi untuk membuat jahitan dan juga untuk membuat sambungan kepada 2 fabric. Oke, kemudian yang seterusnya kertas karbon. Oke, kertas karbon ini berfungsi bersama-sama dengan roda suri tadi. Oke, untuk membuat pola jahitan. Oke, kemudian kita ada alatan untuk membuka jahitan, yaitu peretas jahitan. Dan untuk membuat jahitan dengan cara yang paling mudah, oke, kita ada mesin jahit tangan dan juga mesin jahit mini. Oke, ini adalah beberapa contoh alat jahitan yang digunakan untuk membuat artikel jahitan. Oke, baiklah, sebagai pengukuhan pembelajaran kita hari ini, cikgu sudah sediakan murid beberapa soalan untuk murid-murid semua jawab. Oke, soalan yang cikgu berikan ini dalam bentuk kuis, yang mana murid-murid akan jawab soalan kuis ini di aplikasi Quizizz. Oke, sila periksa pautan Quizizz tersebut di ruangan description dalam video ini ataupun di pautan yang cikgu kongsikan dalam grup WhatsApp kelas tahun 5. Oke, nanti cikgu akan berikan pautan kepada kuis yang cikgu sudah sediakan untuk murid-murid semua jawab. Oke, murid-murid semua, sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Diharap murid-murid dapat memahami serba sedikit mengenai alat jahitan yang digunakan untuk membuat jahitan. Sebelum kita berpisah, bagi murid-murid yang ingin bertanyakan soalan kepada cikgu, bolehlah email cikgu di alamat email yang akan cikgu paparkan di skrin sekarang. Bagi murid-murid yang belum lagi subscribe channel cikgu, bolehlah klik butang subscribe di sini, like video ini dan share lah video ini. Terima kasih kepada semua murid-murid kerana berjaya mengikuti pembelajaran hari ini. Sampai jumpa lagi pada sesi pembelajaran akan datang. Jumpa lagi, salam hormat dari cikgu dan bye-bye.